Mas maganda yung sa'yo. Basahin mo lang like half page. Tagal niyang pinili yan. Madali lang eh. This is a queso real ice cream from Magnolia. May natok na bibi mo eh. Tumawa ka bata, nakain na nila. Patulugin ko na yan. Si Tom. Tom Goods. Pinito good. Oh, sino man yan? No more. Come here. Ayan, sino yan? Si Kenneth. Si Mother, tatago. Enjoy you. Si... Baby James. Oh, si Giselle. Say, baby. See? The Diba? camera. Hi, Giselle. Ay, Say hi. Nasisilaw siya eh. nasisilaw siya sa ano. Silaw. Pila-pila yan. Tinan mo. Oh. Tingnan mo, gusto rin naman eh. Say hi. Gusto rin ang picture. Ay. Mag-picture to. 1, 2, 3. Smile. Smile to. Oh, smile, picture. Say, 1, 1, 2, 3. Smile. Come on. Smile na. Say, yain na yun. Amerikanong pangu. Wala kay ate. Amerikanong tatay pangu.